Podejdźmy do relacji jak do pisania jakiegoś scenariusza, w którym są edycje i poprawki. To nie znaczy, że wyrzucam do kosza scenariusz, czy że był napisany źle, czy ja jestem... Tylko mogę go zawsze zmienić. Podoba mi się takie podejście i ta metafora. Chodzą słuchy, że kryzys zdarza się w każdym związku. Ale nie każda relacja go przetrwa. Nazywam się Zuzanna Butryn, jestem psycholożką, jestem terapeutką par. Łukasz Polikowski, psycholog, kanalarz, prowadzę kanał Człowiek Absurdalny na YouTube. Twoim zdaniem, czym w ogóle jest kryzys? Dla mnie kryzys w związku to jest cała grupa pewnych zachowań, które sprawiają, że w tej relacji czujemy się źle. To są bardzo często powtarzające się kłótnie, to jest oddalanie się od siebie dwojga ludzi, podważanie zdania, to jest pewna pogarda, która pojawia się w rozmowach, niechęć. To, co też często u mnie w gabinecie słyszę, to, że te dwie osoby zaczynają siebie drażnić, tak, źle na siebie oddziaływać. Erikson bodajże zbudował ten taki model, że człowiek się tak trochę od kryzysu do kryzysu rozwija. Wydaje mi się, że w relacjach to też jest takie bardzo obecne, że oczywiście kryzys jest często czymś, jest nieprzyjemny, delikatnie mówiąc. Nie jeden związek, nie jedna para się rozpada przez kryzys, ale jest w nim pewna szansa, może ja patrzę, nie wiem, zbyt optymistycznie, ale jest w nim jakaś taka szansa właśnie na przejście gdzieś tam dalej i czasem właśnie relacje, wspomniałaś o tym, że ludzie się oddalają od siebie, nie? Czasem może być tak, że latami jest tak niby cicho, spokojnie, ci ludzie tak sobie żyją ze sobą, ale ten związek gdzieś umiera powoli albo czegoś mi zaczyna brakować i często mam wrażenie, że właśnie taki kryzys, kiedy on przyjdzie, to jest taką szansą, wiadomo, takim trochę katarzis, on oczyści tą sytuację. Trochę pytanie z tezą. Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz, czy w ogóle też masz takie doświadczenie z pracy z klientami? Bardzo jest to dla mnie trafne. Jedna z takich znanych polskich psycholożek, Kasia Miller, którą bardzo cenię, prowadziła takie warsztaty i one były zatytułowane Kryzys, przystanek do szczęścia. Ja uważam, że rzeczywiście tak może być, jeżeli oczywiście dwie osoby mają zaangażowanie i motywację do tego, żeby nad związkiem pracować, że my poprzez sprawdzenie, które z tych zachowań są niekorzystne dla naszej relacji, które ją właśnie tak rozłączają, oddalają, jeżeli je tak sobie wyłuszczymy, postaramy się z tym popracować, czasem także z terapeutą par, bo to też jest wartościowe, że ta trzecia osoba czasem dopiero potrafi pokazać nam, żebyśmy spojrzeli tak z trochę innej strony na to, co nie działa w naszym związku, ale dobrze przepracowany kryzys, on może wzmocnić relacje. My możemy też sprawdzić, co w nas nie działało, jakie błędy popełnialiśmy, tylko najistotniejszy czynnik to jest motywacja do pracy i zaangażowanie. Bardzo często właśnie w kryzysie mamy jakieś objawy, ale bardzo często mam takie wrażenie, że to, co jest takim najbardziej oficjalnym objawem, to jest jednak jakiś wierzchołek góry lodowej, tam coś będzie pod nim się tak naprawdę kryło. Na przykład to, że ludzie się drażnią. Może być tak, że po prostu tak się jakoś dobrali, że no nie wiem, tak niekompatybilni finalnie są, że gdzieś tam jakaś ich codzienność, jakieś zachowania podstawowe będą dla nich drażniące. Ale wydaje mi się, że często to jest jednak objaw czegoś, co tam się dużo głębiej kryje i łatwiej jest, nie wiem, denerwować się na to, że ktoś, nie wiem, za głośno je, na przykład, zresztą usłyszałem kiedyś, ale niż jakby rzeczywiście pokopać, co tam się znajduje. Jestem znów ciekaw twojego doświadczenia. Co twoim zdaniem jest tak najczęściej pod tą powierzchnią, z takich, nie wiem, byłabyś w stanie jakoś tak z głowy, jaki temat, jaki wątek, jaki taki prawdziwy, głęboki problem jest, nie wiem, taki najczęstszy problem czy problemy w tych relacjach? Bardzo często to są nasze osobiste przeżycia. To mogą być pewne rzeczy, które my wnieśliśmy do relacji z poprzednich związków, ale mogą być to też nasze schematy czy style przywiązania,
które posiadamy, a których nie interesując się tym, możemy nie znać. Bo jeżeli my mamy taki styl przywiązania unikający, który dość często się zdarza, no, znacznie częściej jest taki lękowy, ale takie osoby też zgłaszają się do mojego gabinetu, to my w momencie, kiedy na przykład zaczyna się w tej relacji robić poważniej, że my czujemy, że może to jest moment na jakieś dalsze decyzje, może idziemy krok dalej w tym związku, to zaczynamy doszukiwać się takich drobnych rzeczy, które jednak będą świadczyły o tym, że może z tej relacji warto byłoby wyjść. I my możemy robić to zupełnie w taki nieuświadomiony sposób, podprogowy. I tutaj też taka praca własna, praca nad sobą może dać nam odpowiedź na to, czy właśnie nie spełnia się taki scenariusz, ale może to być też jakaś kwestia już samego związku, czyli tutaj na zupełnie innym obszarze, w innym polu pojawia się problem, my może nie umiemy go nazwać, a może w ogóle nie działa komunikacja między nami, bo każdy mówi, no, trzeba rozmawiać, ale to jest niezwykle trudne. I takie właśnie drobne rzeczy, jak mówisz, że zostańmy przy tym przykładzie, że ktoś głośno je, to tutaj będę doszukiwała się problemu, a tak naprawdę być może chodzi o moje emocje. Może jestem odrzucona w tym związku. Może ktoś nie ma dla mnie uważności na to, co się ze mną dzieje. Różne rzeczy to mogą być, natomiast wydaje mi się, że też taka praca z własnymi emocjami, z tym, żeby je nazwać, ona może nam dużo pokazać, czy to właśnie nie jest ten scenariusz, o którym ty mówisz. Ja lubię takie porównanie. Mi ono dobrze jakby wyjaśnia, dlaczego w ogóle ludzie, którzy teoretycznie są właśnie bardzo blisko, tak bardzo łatwo jest im się zranić wzajemnie i doprowadzić do różnych, powiedzmy, mniejszych, większych kryzysów, że no po prostu kiedy wpuszczamy kogoś rzeczywiście blisko, kiedy ktoś ma dostęp do tych naszych takich najwrażliwszych miejsc, wszelako to rozumiejąc, też tak bardzo emocjonalnie, no to wtedy najłatwiej, a wiadomo, że wszyscy jesteśmy troszkę czasami jak takie słonie w składzie porcelany, najłatwiej jest gdzieś tam tą osobę dotknąć i poruszyć chociażby te takie rzeczy, które dopóki siedziałem gdzieś tam w tej swojej skorupie, pancerzu, na dystans trzymałem ludzi w jakimś tam codziennym życiu, to wiadomo, że gdzieś tam oni nie dotykali tych moich ciężkich doświadczeń, czy moich jakichś trudnych emocji i tak dalej. Często związek, też lubię takie porównanie, że to jest trochę jakby do rozmrażania pewnych rzeczy podobnych. Kiedy się zbliżamy z kimś, po prostu dostajemy nawet to takie świetne porównanie, emocjonalne ciepło. I tak trochę zataczając koło do tego, od czego zaczęliśmy, myślę sobie, że właśnie te emocje moje wychodzą, moje, twoje, oboje mamy, każdy z jakimś tam bagażem wchodzi często do relacji i teraz dochodzi do kryzysu i wierzę, że to jest właśnie dobra szansa. Test, który wiele par oczywiście obleje, ale to jest szansa, że my dzięki temu kryzysowi możemy wreszcie trochę się rozprawić z tymi demonami gdzieś tam z przeszłości, jakoś poukładać te emocje, czasem przebić ten rosnący bańkę w nas i to jest szansa, żebyśmy gdzieś tam poszli z tym dalej, ale... Pod warunkiem, że sobie pozwolimy na te emocje i się ich nie przestraszymy. Jasne. I będziemy mieli tą świadomość, bo tutaj mówisz, to jest, tak jak powiedziałam, fantastyczne porównanie. Ktoś rozmraża coś, co przez wiele lat było zamrożone, tak? Nie istniało. Może nie miałem nigdy kontaktu z tymi emocjami, nie potrafiłam tego nazywać i w momencie, kiedy pojawia się druga osoba, ja zaczynam czuć po prostu. To ja się boję tego, że ja czuję. Takie moje trochę znów bardziej obserwacyjne, nie takie empiryczne gdzieś tam doświadczenie, jak z gabinetu, ale pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, no to często jest ten taki pierwszy kryzys i pierwsze okoliczności to jest, mieliśmy ten okres, nazwijmy to, nie wiem, gdzieś zakochania, te pierwsze miesiące, to może trwać bodaj, że gdzieś tam się szacuje, nie wiem, 2-3 pierwsze lata, to jest ten taki okres bardziej bajkowy i później wiele jakichś tam idealizacji, które powstały po drodze. Jest chociażby, nie wiem, nazwijmy to kryzysem, ja bym to tak nazwał, kryzysem jakiegoś takiego rozczarowania pierwszego, takiego zderzenia z rzeczywistością, z tym, z kim my naprawdę mamy gdzieś tam do czynienia z jednej strony. Z drugiej też zaczyna być już często paradoksalnie dalej nawiązuje się gdzieś tam, ta intymność robi się na tyle blisko, że to już nie jest tylko trochę granie pewnej roli, trochę
jazda na tych takich silnych emocjach, namiętności i tak dalej, więc rzeczywiście te różne takie emocje też mają wtedy szansę dojść do głosu. Więc wydaje mi się, że ten taki pierwszy będzie ten taki kryzys właśnie, nie wiem, rozpadu tych idealizacji, tej końca tego takiego wygasania trochę tych najbardziej romantycznych uczuć, tej pierwszej miłości romantycznej. Mówisz o tej pierwszej ważnej fazie związku. Jak my jesteśmy zakochani, to my możemy później trochę, jeżeli pojawia się kryzys, korzystać z tego, co kiedyś było. Mamy te wspomnienia, mamy pewne doświadczenia, kiedy była faza zakochania, zauroczenia, czy już kolejna tych romantycznych początków. Ale rzeczywiście to jest te pierwszych kilka lat i tutaj tym momentem, tak jak mówisz, pierwszym kryzysowym może być to, że tak kolokwialnie mówiąc, opadają nam klapki z oczu i zaczynamy widzieć człowieka autentycznego. A człowiek autentyczny może być zupełnie niezgodny z wizją idealizacji, bo kiedy my idealizujemy partnera, to jak ktoś głośno jadł, to mogliśmy sobie mówić, a właściwie to jest fajne, bo tak sobie zajada, a w momencie, kiedy opadają te klapki z oczu, zacznie nas to drażnić. Słyszałem taki żart, jeśli mogę wejść, ale bardzo, bardzo go lubię, że to szło chyba tak, że czy kojarzycie czy kojarzysz te takie drobne dziwactwa, Tak. które takie są Wiem, o urocze czym na mówisz. początku związku, to się nazywa po 20 latach motywem zbrodni. To jest dokładnie to. To jest dokładnie to, ale też jeszcze dodam, że dla mnie takimi momentami kryzysowymi w relacji mogą być wszelkie zmiany w naszym życiu. To może być zmiana dotycząca wejścia w nowy etap, na przykład w małżeństwo, to może być kwestia pojawienia się dzieci, to może być kwestia zmiany pracy, jakichś naszych własnych trudności życiowych. Coś się zmienia, jak wiemy, każda zmiana jest w ogóle kryzysem, bo jest bardzo stresująca dla nas i myślę, że to też mogą być takie momenty, gdzie jest to jakaś próba dla związku. Ja sobie tak swoją drogą a propos, że zmiany są stresujące, taki był Boże, kwestionariusz popularny w badaniach nad stresem. Już ma sporo lat, ale oni tam taką, nie wiem, czy może kojarzysz, takie skale ustalali, jak stresujące ich zdaniem i to miało zwiększać w ogóle ryzyko bodajże zawału serca w kolejnych 2 czy 3 latach. Bo to lekarze na intensywnej terapii obserwowali. No i w każdym razie takie zmiany życiowe jak ślub były niewiele mniej stresujące w tych takich punktach stresu jak śmierć kogoś bliskiego, czy jakkolwiek by to dramatycznie brzmiało, ale to jest tak samo jest z rozwodem. ładunek emocjonalny. Czy rozpadem relacji. To jest, też porównuje się do tego, jakby ta osoba po prostu umierała. Jest ten tak wysoki poziom stresu. Bardzo dużo problemów, z którymi zgłaszają się do mnie moi pacjenci, klienci, to są problemy właśnie z komunikacją w relacji. Jeszcze wracając do tego ślubu, czy on w ogóle coś... Od tej strony dojść, co tam się może dziać, że na przykład... Ale wydaje mi się, że bardzo często jest tak, że my w momencie, kiedy już ten ślub mamy, to zaczynamy się tak bardzo pewnie czuć, że zapominamy o tym, żeby ten związek jednak dalej budować. Że to nie jest tak, że ktoś nas tam włożył i już to jest tyle i to zawsze będzie tak fajnie wyglądało. W ogóle myślę, że gdyby każdy miał taką świadomość, że związek ma różne etapy, różne fazy i kiedy kończy się to, o czym mówiliśmy, ta faza zakochania, romantycznych początków, że jakieś problemy się pojawią, to ja uważam, że więcej par mimo wszystko by przetrwało, bo my często mylimy kryzys z tym, że związek przechodzi do fazy miłości kompletnej, która już nie jest tak namiętna, która ma więcej tej intymności, ma może trochę więcej przyjaźni w sobie, ale wciąż dużo wartości może nam przynieść, a my traktujemy to, jakby coś się już w tym związku wypaliło, a tu wypala się tylko to, że nie jesteśmy już w tym procesie idealizacji tego partnera. A masz wrażenie takie trochę, że to teoretycznie podpowiadają gdzieś tam jakieś takie, nie wiem, w artykułach można poczytać statystyki jakieś takie na dużych liczbach, że tych małżeństw gdzieś tam coraz mniej z latami jest zawieranych, coraz więcej jest gdzieś takich związków właśnie nieformalizowanych, które też swoją drogą trwają coraz krócej. No, ta skala rozwodów też jest bardzo, bardzo duża mimo wszystko.
Po pierwsze, czy masz taką obserwację, że to się rzeczywiście gdzieś tam może zmieniać w tym kierunku, ale też co może być takiego z twojej perspektywy, nie wiem, stresującego, takiego, czego ludzie się tak obawiają właśnie w małżeństwie jako takim, że gdzieś tam coraz ciężej jest się do tej decyzji gdzieś tam przekonać, na nią zdecydować? To może wynikać z naszych takich czynników osobistych, że boimy się jakiegoś uwiązania, zależności. Myślę, że też tutaj doświadczenia wyniesione z domów rodzinnych, bo jeżeli my obserwowaliśmy małżeństwo naszych rodziców, które było bardzo trudne, było wyboistą drogą, było czymś ciężkim, udręczonym, umęczonym, bo często takie historie w gabinecie słyszę, no to kiedy mamy my sami wejść na tą ścieżkę, to myślimy sobie, no rany, to będzie to samo. Więc często takie nasze doświadczenia, tak jak mówię, z dzieciństwa na przykład, mogą sprawiać, że po prostu boimy się takiej zależności. A małżeństwo może być tak samo fajne, może być tak samo przyjemne, jak ten związek. Tak uważam. Nam się wydaje, że kolejna relacja i tu już na pewno będzie idylla, i jeszcze kolejna i to już na pewno będzie to. A bardzo często wystarczyłoby właśnie trochę pracy w ten związek włożyć i być może to sprawiłoby, że ta relacja byłaby dla nas po prostu przyjemniejsza, łatwiejsza. A tak zostając jeszcze na chwilę przy małżeństwie, trochę się w adwokata diabła bawiąc, ale też taki powiedzmy, że żart gdzieś tam słyszałem, że jeżeli coś działa, to po co to zmieniać, po co gdzieś tam w tym grzebać. Zresztą, no, powiedzmy, popularne powiedzonko nawet, nie? Ale gdzieś tam odniesione do związku, do małżeństwa. Twoim zdaniem, z twojej, tutaj myślę, że bardzo, bardzo wartościowej perspektywy kogoś, kto pracuje z tymi ludźmi, z tymi parami, po co w ogóle wchodzić w małżeństwo? Jeżeli ktoś ma relację, jest fajnie i tak dalej, pomijając takie kwestie, że nie wiem... Prawne. Powiedzmy, że prawne, z drugiej strony często się mówi, nie wiem, naciski rodziny i tak dalej, gdzieś tam kwestie tradycji, kwestie religii, załóżmy, że tego nie ma zewnętrznie, to dlaczego w sumie, jeżeli dwojgu ludzi jest dobrze ze sobą, jak jest, czy oni jeszcze do szczęścia potrzebują tego małżeństwa, czy z drugiej strony to jakąś doda im jeszcze wartość? Ciekaw jestem, jak w ogóle na to patrzysz. Super trudne pytanie mi Ale zadałeś. takie trochę osobiste, filozoficzne i dlatego Tak, jestem... tak, super trudne, ale fajne. Natomiast myślę, że to są czyjeś wartości indywidualne. Jeżeli ktoś potrzebuje takiej deklaracji, takiego nazwania, może nie czuć się dobrze, nie czuć się tak bardzo pewnie w relacji, która nie jest sformalizowana. Nasze osobiste wartości, myślę, że będą za tym stały, ale myślę, że też warto w tych pierwszych etapach związku porozmawiać sobie o tym, bo często jest tak, że my unikamy, żeby nic nie zepsuć, a propos tego, że tak, jak coś działa, to nie psujmy, to nie będziemy rozmawiać o trudnych rzeczach, albo nie będziemy ich słuchać, że jednak ja widzę to też w moim gabinecie, no ten partner powtarzał od początku. Nie chce małżeństwa, nie chce dzieci, ale w głowie się pojawia, no dobra, no nie chcesz, ale ja cię zmienię. No i wtedy pojawia się problem. Nie słuchałam. Ten partner on mnie nie oszukiwał, on mówił wprost. I to też jest taki bardzo klasyczny, ale uważam, że też taka duża to jest nieuczciwość, która może być źródłem dużego problemu. Fajnie, żeby to w pewnym momencie, myślę, że to jest niezbędne, żeby to w pewnym momencie przepracować. Kiedy ktoś z jednej strony słyszy, ale trochę tak jakby słyszał tylko to, co chce słyszeć, ewentualnie mówi tak, rozumiem, zgadzam się, akceptuję, ale ma z tyłu głowy... Oczywiście człowiek ma prawo zmienić opinię i tak dalej, ale jeżeli ja jakby tak... No, to mi się wydaje, że jest źródłem właśnie takiej dużej nieuczciwości. Jeżeli ja tak naprawdę mówię tak, ale mam tą taką ukrytą agendę tutaj, że chcę przekabacić, chcę jakby zmienić to podejście, te wartości, co jest generalnie bardzo ciężkie i uważam, aż taka niezdrowe
niezdrowa próba brania odpowiedzialności, wchodzenie w czyjeś wartości, nie? Bo my nie możemy zmienić człowieka. My możemy zmienić pewne zachowania, które ma. To jest zapewne już taki duży, konkretny kryzys i problematyczny do wyjścia z niego, kiedy dwie osoby w relacji mają zupełnie inne spojrzenie na to, jaki mamy, nie wiem, poziom problemów, poziom kryzysu w relacji. I teraz dajmy na to, partner jeden uważa, że jest okej generalnie, a druga osoba ma poczucie, że jest w zasadzie fatalnie, tragicznie. Nie, miałeś taką sytuację, że na przykład pojawia się para i dajmy na to, zgodzili się co do tego, że jest, no bo jeśli przyszli do terapeuty, to się zgodzili. Raczej jedna strona chyba drugiej nie zaciągnęła siłą, choć różnie to może bywać, ale zgodzili się co do tego, że jakiś jest problem, że warto pogadać, warto się skonsultować. I teraz stopniowo coraz bardziej wychodzi, że jedna osoba uważa, że no jak tylko, nie wiem, jak zacznie jeść ciszej, wracając do naszego przykładu, to już będzie wszystko super, a druga osoba tutaj widzi, że przecież, Jezus, tutaj już jesteśmy na granicy po prostu pozabijania się. To jest bardzo częsty przypadek. W ogóle jednym z pierwszych pytań, które ja często zadaję w terapii par, to jest pytanie o motywację do pracy nad związkiem. I często robię to w ten sposób, że daję takie malutkie karteczki i każdy, nie patrząc na drugą osobę, ma napisać w skali od 0 do 100, na ile jest zmotywowany do pracy nad związkiem. I na przykład widzę karteczkę, na której jest, nie wiem, 99% i widzę karteczkę, na której jest tych procent 10. W takim przypadku, jeżeli mówimy o terapii par, to nie będzie możliwości za bardzo, jeżeli ta druga strona też podobnego zaangażowania nie będzie miała. I często później, jak zaczynamy o tym rozmawiać, to wrócę do tego, co ty powiedziałeś, że ktoś mówi, no ale po co mam tu przychodzić? Nie ma problemu. Ty się czepiasz. Co ty w ogóle robisz? O co ci chodzi? Ale być może ma taki odbiór tej sytuacji, bo przestał tą osobę słuchać. Na tyle się oddzielił od niej, wycofał z tego związku, obudował murami, że po prostu on nic nie słyszy, nic do niego nie dociera. I to jest bardzo trudny moment, no bo jeżeli ktoś takich kompetencji, umiejętności psychologicznych nie ma, to też bardzo trudno będzie to naprawiać w terapii par. Sam nie ma gdzieś wglądu w siebie, który też jest, uważam, że fundamentem zbudowania związku jest w ogóle wgląd i wiesz, znajomość siebie. Bo mówi się, że miłość, że musimy siebie kochać, dopiero tak, będziemy gotowi na miłość drugiego człowieka. Ja się nie do końca z tym zgadzam, bo uważam, że wystarczy, żebyśmy siebie lubili, zauważali, słyszeli. Jeżeli to będziemy, te kompetencje w stosunku do siebie mieć, to również otworzymy się na drugiego człowieka. Powiem ci, że też zawsze filozoficznie trochę, ale miałem taki problem i też gdzieś w swoim życiu tak troszkę od bandy do bandy w tym stwierdzeniu się gdzieś tam obijałem, że czy z jednej strony ja najpierw muszę, nie wiem, pokochać siebie w pełni, rozwiązać wszystkie swoje problemy, dopiero będę gotowy na relację, czy w drugą stronę Relacja daje wsparcie i daje to bardzo łatwiej duży pracować wkład. nad niektórymi Oczywiście. rzeczami, nie? Relacja też może dać nam takie większe poczucie własnej wartości. Ja nie mówię oddzielmy to od takiego zawieszania się na drugiej osobie, że jeżeli ta osoba nie istnieje, to nie ma też mnie, bo to jest to Bo niektórzy dość trochę mają takie toksyczne. podejście, było fatalnie, ale teraz, i to jest często też taki przykład, dlaczego ktoś skacze ze związku w związek, było fatalnie, ale wskoczyłem w związek, pojawiły się, wiadomo, to jak narkotyczne doznania po prostu tych potężnych uczuć płyną. Możemy to do tego porównać. Płyną endorfiny? Tak. Jakby zresztą to ja uważam, że sam proces i mnóstwo, bym powiedział, że nawet ludzi takich znam, którzy są uzależnieni od zakochiwania się, nie? Jakby to jest po prostu taki cykl Oczywiście. roczny, czy maksymalnie dwuroczny, po prostu jest hop, W ogóle hop. uzależnieni od miłości. Tak. Czy właśnie każdą relację da się przepracować, uratować, czy masz na przykład czasem takie poczucie, że kurczę, lepiej, żeby ci ludzie poszli w dwóch po prostu oddzielnych kierunkach, bo tak niezdrową jakąś, nie wiem, mieszankę tworzą ze sobą, że...
Oczywiście, że się tak zdarza, że obserwuję to, że jednak lepiej by było, żeby para się rozstała, jeżeli już na tyle siebie poraniła, jeżeli jest jakaś agresja, pogarda, brak szacunku do drugiej osoby, tylko ciągłe krytykowanie kogoś, no to rzeczywiście tu możemy mówić, ja nie lubię nadużywać słowa toksyczność, ale są też relacje, które są toksyczne i w tym przypadku no, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu z nich uciekać, bo z takiej relacji bardzo ciężko stopniowo wyjść, ją się po prostu odcina. Więc na pewno zdarzają się takie momenty, że takie osoby goszczę u siebie w gabinecie, ale też co do tego lubienia siebie i nici porozumienia, bo to lubienie siebie w związku, siebie nawzajem, mnie się to kojarzy z takim momentem relacji, jakim jest, bo mamy moment zauroczenia, zakochania, romantycznych początków, miłości kompletnej. Później jest ta miłość przyjacielska i to jest, myślę, taki moment, że jeżeli tutaj troszkę więcej w tą relację nie zainwestujemy, to ona się jednak zakończy. Bo myślę, że nie zawsze wystarczy samo to, żeby się ludzie lubili, tylko też musi być jakaś iskra, która sprawia, że chcą ten związek kontynuować, żeby to się nie wypaliło, żeby to nie przechodziło w to, że my jesteśmy na przykład tylko swoimi współlokatorami, bo takie stwierdzenia też często słyszę, że no, żyjemy jak współlokatorzy. No co to znaczy? To znaczy, że nie rozmawiamy za bardzo, już nam się nie chce dzielić tym, co się u nas dzieje, nie chce nam się ze sobą spędzać czasu, więc żeby to nie dotarło do takiego momentu, to tutaj właśnie będą przydatne takie też momenty, które my sobie możemy wspominać, do których my możemy wracać, które my dobrze pamiętamy i na nich też wiele można zbudować. Też naturalne jest, że jeżeli chodzi o taką namiętność w relacji, to też przychodzi taki moment po kilku latach. Tutaj według badaczy to jest po 7 latach. Mi się bardzo podoba jako trochę taka idea, to co mówisz o tym. To się wydaje takie, ja bym powiedział, że to jest bardzo niedocenione słowo, lubienie kogoś, lubienie siebie w relacji, ale nawet wczoraj widziałem się z takim sporo starszym kolegą kiedyś z którym pracowaliśmy i tak sobie, co tam u nas i on właśnie był z żoną długo, ale mieli taki poważny kryzys parę lat temu, że się aż rozstali i tam bodajże 2 lata w ogóle nawet nie mieszkali ze sobą i tak dalej, choć utrzymywali stopniowo i coraz częściej gdzieś tam ten kontakt. I bardzo fajne było usłyszeć to wczoraj, jak wrócili do siebie, ale fajne było, jak on to powiedział, że on po prostu bardzo lubi tę osobę, że to jest świetna osoba i tak dalej. On lubi mieć z nią kontakt, co by ich nie łączyło. I w drugą stronę to wygląda podobnie i jakby to takim fajnym jest mimo wszystko spoiwem i gdzieś tą taką szansą, co z tego gdzieś tam jeszcze dalej może być, że myślę, że przy różnych problemach i tym, że pewne wiadomo, uczucia i tak dalej się gdzieś tam wypalają, pewne stany się zmieniają, to jeśli jest ta sympatia, że ja rzeczywiście, nie wiem, szanuję tego człowieka, lubię tego człowieka, lubię przebywać w jego towarzystwie. Dobrze się rozmawia. Tak. To jest dla mnie jakoś tam przyjemne, to jest bardzo chyba dobry taki prognostyk, że to się po prostu może udać, że przeróżne problemy, kryzysy czasem może być bardzo ciężkie, ale że one miną, a ta taka podstawa, ten fundament, ten taki stan podstawowy, on zostanie i on będzie sprawił, że nas gdzieś tam będzie po prostu do siebie ciągnęło. Bardzo fajną kiedyś też książkę czytałem, dała mi mocno do myślenia a propos tego, że w ogóle tytuł był chyba, czy namiętność może trwać wiecznie, coś takiego, ale taka z perspektywy właśnie terapeuty par była pisana ta książka. I jakby on stawia tam taką teorię, że ta taka bardzo silna chemia, ta namiętność w związku, to nie jest nigdzie jakby zapisane, nie wiem, w biologii człowieka i tak dalej, że ona musi wygasać z czasem, tylko że jego zdaniem to my poświęcamy bardzo dużo energii na początku już związku na to, żeby trochę okiełznać i stopniowo gdzieś stłamsić, zabić tą namiętność, tak mówiąc dość mocno, bo jednak namiętność to jest
bardzo często z czego ona się bierze? Te najjaśniejsze emocje to jest często rodzaj niepewności, to jest rodzaj jakiegoś trochę... Początki związku. Tak, niebezpieczeństwa, tego, że się poznajemy. Tu jest dużo jakiejś takiej tajemniczości, dużo jednak ryzyka jest w tym wszystkim i to nas tak nakręca. Esther Perel w książce, ostatnio czytałam, Inteligencja erotyczna, świetna książka. I Dobry tytuł. Bardzo zwróciłam uwagę na jedną rzecz. Ona mówi właśnie o tajemniczości, o takiej rzeczy, która sprawia, że my tą namiętność również budujemy. To jest na początkach związku, ale zobacz, my możemy też o to w kolejnych etapach relacji też dbać. O to, żeby... nie zawsze być transparentnym dla tego partnera, bo jeżeli to nie są rzeczy, które będą ranić drugą osobę, to my możemy mieć swój świat, a ten świat może być fascynujący i tajemniczy dla naszego partnera i on może patrzeć na niego z dużym zainteresowaniem. Więc myślę, że jak najbardziej może być tak, że rzeczywiście nasze działania doprowadzają do tego, że ta namiętność jest albo zaczyna wygasać. Tak nawet z takich czy z jednej strony banalnych, z drugiej strony bardzo kluczowych kwestii gdzieś tam wyglądu, atrakcyjności, zadbania o siebie. Dość może tak stereotypowo, ale no to się gdzieś tam potwierdza, że ludzie właśnie też, nie wiem, jak się czują zapewnie gdzieś tam często przestają aż tak o siebie dbać, zaczynają się czasami gdzieś tam powoli zaniedbywać i gdzieś ta atrakcyjność, pociąg fizyczny może spadać, ale też z takim się spotkałem, taką teorią, że my sami i znów właśnie po to, żeby było bezpieczniej, żebyśmy byli z jednej strony chcieli być pewniejsi, że na przykład ten partner jest tylko i wyłącznie dla nas, my czasem różnymi takimi trochę nawet nieświadomymi zabiegami dbamy o to, żeby ta osoba gdzieś tam, nie wiem, też mniej o siebie dbała, żeby na zasadzie, że nie wiem, że wychodzi do ludzi, wychodzi do pracy, wychodzi na miasto, że ja nie chcę, żeby to była osoba, która przyciąga wzrok innych osób i tak dalej, więc jakoś tam tak trochę sam sobie niszczę też czyjś wizerunek, albo też nawet w tą stronę taki mechanizm, że właśnie ja trochę podkopuję te moje myśli, to jak bardzo mi się ten mój partner, nie wiem, podoba, jak mnie pociąga, jak jest dla mnie wartościowy i tak dalej. Z tego lęku przed tym, że go utracę, czasami sam sobie podkopuję to moje przywiązanie do niego, ten mój pociąg do tej osoby, po to, żeby się poczuć jakby bezpieczniej, spokojniej z samym sobą, że mi nie zależy aż tak bardzo i tak dalej. Więc często właśnie tego takiego autosabotażu potrafi tu być z różnych powodów, ale bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy Zgadzam też tak się. obserwujesz. Cieszę się. Zgadzam się z tobą totalnie, bo jak ktoś do mnie przyjdzie na terapię, to najpierw zapytam się o to, jakie twoje zachowania sprawiają, że druga osoba zachowuje się w dany sposób. I myślę, że tutaj znowu uważność na siebie będzie niezwykle istotna w tym temacie, żeby w ogóle zdawać sobie z tego sprawę. Taka kultowa scena mi się przypomina, z kultowego filmu znana z Stanleya Kubricka, Oczy szeroko zamknięte. Chyba nawet film się zaczyna od tego, że tam Nicole Kidman i Tom Cruise, oni jako małżeństwo już z takim sporym stażem, oni tam korzystają chyba z toalety przy sobie nawet, tam się jakby nie specjalnie, więc niby ta zażyłość, powiedzmy, że intymność, to zaangażowanie bardzo duże, to wszystko jest, ale właśnie czego się dowiadujemy w toku fabuły, że ta namiętność gdzieś tam między nimi wygasa. No i gdzieś tam przez tą podróż, którą oboje oni przechodzą, gdzieś tam w tym filmie różne perypetie, jakby to odkrywają i trochę wracają do tego punktu, że ja myślę, że to jest taki ciekawy przykład właśnie tego takiego zatracenia pewnego balansu, że z jednej strony możemy powiedzieć, no Oczywiście. ale jesteśmy tak bliscy, że już nie ma żadnego, nie wiem, tabu między nami i tak dalej, co niekoniecznie... Ale to jest właśnie ta transparentność. My nie musimy być ze sobą aż tak blisko. Tak. My możemy zostawić sobie jakieś sfery prywatne, intymne tylko dla nas. Można to oddzielić, tylko no tutaj trzeba by było tego, żeby sobie o tym porozmawiać. Że może wiesz, na mnie to, że ty jesteś ze mną aż tak blisko, to wpływa w taki sposób, że jednak no, czuję takie zlanie, taką fuzję emocjonalną z drugim człowiekiem i to już jest wtedy bardzo niebezpieczne dla relacji. Taki też wcale nierzadki, mam wrażenie, przykład, że ludzie, znów jest ta pierwsza faza, jest ten taki niesamowity pociąg, zachwyt sobą nawzajem i tak dalej. Ludzie tak cały czas zaczynają wolne ze sobą spędzać, nie wiem, tylko znajomych nagle mają wspólnych, o ile w ogóle wychodzą jeszcze do tych znajomych. Czasem co niektórym strzeli pomysł do głowy, że to może jeszcze jakąś, nie wiem,
razem pracujmy w ogóle tak, że po prostu blisko, Tak. to się wydaje fajne na początku, ale później jest bardzo często takie, no, zabójcze wprost dla relacji, czy jakichś aspektów tej relacji, że człowiek potrzebuje tego, nie wiem, oddechu, zatęsknienia za sobą. Zatęsknienia. To właśnie chciałam powiedzieć, że, Głowy, że to jest hobby, ważne. nie? Oczywiście, żeby znaleźć tą przestrzeń dla siebie, no fajnie, jak w związku sobie za sobą zatęsknimy. Nie mówię tutaj o tym, żebyśmy na siłę wyjeżdżali na miesiąc gdzieś, ale to czasem wystarczy jeden dzień, czasem wystarczy weekend z przyjaciółką, przyjaciółmi i już no, ktoś ma szansę, żeby chwilę potęsknić, pozastanawiać się, co robimy, wprowadzamy tą tajemniczość. No i to może być fajne, to może być fascynujące dla związku. Żeby mieć o czym porozmawiać, taka mi się przypomina z zeszłego tygodnia sytuacja, że trzeci dzień pod rząd odbieram córkę ze szkoły. Ja mam 9-latkę, no i tak odbieram i zazwyczaj pytam, co u ciebie, co się działo, tak dalej, tak dalej, tak dalej. No i pogadaliśmy w poniedziałek, pogadaliśmy we wtorek, no i tam w środę zaczynam gdzieś jakąś taką rutynę, że znów nawiązuję temat, no i moja córka mówi, że tato, już przegadaliśmy wczoraj, przegadaliśmy przedwczoraj, nic nowego, nie? Jakby może bajkę jakąś obejrzę, nie? Na tej zasadzie, że... Mówisz o rutynie. Też Tak, o tak, takim ważnym wątku, bo rutyna potrafi zabić związek, ale jednak mnie się wydaje, że związek jest rutyną. Ciężko tylko ze sobą randkować, tylko podróżować, tylko mieć fajne momenty, więc my też wchodząc w relacje musimy wiedzieć, że to będzie pewien rodzaj rutyny, ale poprzetykany takimi momentami, o których właśnie mówimy. Myślę, że tu kluczowe jest to, znowu wrócimy, ale to lubienie się, że... Bo znów, przeróżnych ludzi mamy w swoim życiu i teraz są osoby, które są świetne na, nie wiem, szaloną przygodę, biznes, na jakąś podróż, na coś takiego nietypowego, niecodziennego. Ale na przykład gdzieś tam w tej codzienności już jest dość ciężko, nie? Więc myślę, że jeżeli rzeczywiście kogoś w tej takiej prozie życia lubimy, dogadujemy się z nim dobrze, jest po prostu sympatycznie, nie wiem, pooglądać telewizję razem, iść na spacer i tak dalej, jakieś takie codzienne, rutynowe rzeczy porobić ze sobą, to myślę, że to jest bardzo fajne, bo warto szukać, nie? Jakby tych gdzieś tam... Tak. I tych przygód i tego, żeby się działo, jakichś tych nietypowych rzeczy, nie? Ale no, tej codzienności będzie jednak najwięcej w takiej normalnej relacji. Tak. I ważne, żeby w tej codzienności i rutynie nie przekładać też takich własnych frustracji. Nie mówię, że nie dzielić się problemami, bo to musi być, żebyśmy mieli to zaufanie, żebyśmy mieli z kim porozmawiać, ale jednak własnych jakichś frustracji, które się pojawiają, nie przekładać na drugiego człowieka, bo bardzo często, tak jak mówisz, że jest po prostu miło, fajnie, ale my tak lubimy się przyczepić, lubimy się gdzieś tam zahaczyć o tego kogoś, trochę poszukać jakichś takich momentów spornych, bo może one nam dają jakąś, nie wiem, energię, z której możemy chociaż negatywną, ale skorzystać. Coś się dzieje. I tutaj też myślę, że to jest ważne, żebyśmy umieli wytrwać w spokoju, a jednak często nasze takie indywidualne schematy nie pozwalają nam na to, że często szukamy tych problemów trochę na siłę. Czy taką praktyką zadbania o relacje ważną może być... No i właśnie jak to nazwać, nie wiem, hamowanie trochę swoich emocji, jeśli czuję, że ja nie wiem, że wchodzi jakaś taka nierównowaga, że to też jest chyba częsty problem, że ktoś wkłada za dużo, ktoś wkłada i teraz im więcej wkłada jedna strona, tym mniej wkłada druga, a im mniej wkłada druga, tym więcej wkłada pierwsza. Czy taką praktyką będzie, nie wiem, jakoś tak tonować swoje uczucia, tonować swoje zaangażowanie? Czy to jest w ogóle zdrowe, że ja mam takie, nie wiem, ja analizuję, że z jednej strony kocham tego człowieka, ja bym zrobił wszystko dla niego, ale z drugiej, nie, może powinienem przyhamować. Na pewno kocham nie jest równe z uzależniam się od tej drugiej osoby. Myślę, że nie chodzi o... Bo związki nigdy nie są... To nigdy nie jest 50-50. Nie da się tak, żeby była taka sprawiedliwość, bo jeżeli do tego będziemy dążyć, to myślę, że to też może być trudne i też mogą na tym polu pojawiać się konflikty. Mnóstwo energii by to pochłaniało. Tak, Zresztą słyszę o tym czasem, że ktoś jest tak zajęty tym wyliczaniem sobie, co też jest fazą już taką głęboką. Ja dla ciebie to zrobiłam, ty dla mnie to, a tego nie robisz. Ale tutaj znowu zahaczamy też o języki miłości, które mamy różne, no bo różnie też tą miłość odbieramy, tak? Możemy odbierać miłość przez dotyk, miłość przez wspólnie spędzany czas, przez jakieś drobne podarunki, przez przysługi. Ja myślę, przypomniało mi się, myślę, że taką ważną praktyką takiego zadbania o związek, o relacje,
będzie też, i dużo ludzi ma z tym problem, będzie też zrozumienie, czego potrzebuje, może oczekuje, to nie jest dobre słowo, czego potrzebuje ten mój partner, jakby, na przykład, jak on chce, żebym mu okazał tą miłość, bo my bardzo często patrzymy, jakby mierzymy swoją miarą, patrzymy ze swojej perspektywy. Tak. Ja najbardziej bym chciał na przykład, żeby partnerka mi ugotowała obiad, przywitała mnie obiadem, to jest dla mnie po prostu największa oznaka, trochę żartuję, ale największa A oznaka dla niej miłości. największą oznaką będzie dostawanie kwiatów. Tak. I zobacz, i tu mamy dwa języki miłości. Tak? Na przykład, nie? Przysługi versus jakiś podarunek, którym jest tak, podarowanie tych kwiatów. I teraz wracamy do intencji. Dwie osoby kochają, dwie coś dla siebie robią, ale kompletnie tego nie rozumieją, tak? No ja ci gotuję te obiady, a ty byś chciał na przykład więcej czasu ze mną spędzać i ciągle marudzisz mi, że tego czasu jest za mało. No to świadczy o tym, że tu jest niezgodność języków miłości, którymi się posługujemy. Świetna książka Gary'ego Chapmana, 5 języków miłości. To jest, myślę, że też fajne jako taki poradnik dla par też, co zrobić, żeby rozumieć siebie właśnie, jakim językiem miłości się posługuje. Myślę, że to jest bardzo właśnie nieoczywiste, a strasznie warto o tym porozmawiać. Bo jeszcze jest jeden, o którym ja nie powiedziałam, nie wymieniłam go, bo wymieniłam 4. Jeszcze są wyrażenia afirmatywne, jakimi są po prostu też często komplementy. I takie wzmacnianie partnera, docenianie go. I tutaj możemy nauczyć się, żeby mówić komplementy drugiej osobie. Możemy nauczyć się tego, żeby przez jakiś czas ja z tobą porozmawiam, jak jesteśmy razem wspólnie w domu, ale później chcę sobie spokojnie spędzić czas, nie wiem, zrobić drzemkę. I to też będzie no ale jeżeli mamy tą komunikację taką dobrą, z tego poziomu pozytywnego, no to wszystko można. Miłość to nie tylko słowa, miłość to są pewne czyny, ale wydaje mi się, że wiadomo, że przede wszystkim powinniśmy pokazywać sobie na różne sposoby, że się na przykład kochamy, ale czasami ludzie popadają w tą taką drugą skrajność, że z jednej strony rzeczywiście robią, nie wiem, dużo dla drugiego człowieka, albo mają sami poczucie, że ja przecież wyrażam tą moją miłość na mnóstwo rzeczy, ale tego, że cię kocham, ja nie powiedziałam już od hen, a to też jest gdzieś tam ważne dla drugiego człowieka, szczególnie jeśli mu tego brakuje, nie? Więc... I wracamy do tego, co robić, żeby było dobrze. Mówić komplementy, chodzić na randki ze sobą, spędzać czas, uczyć się ze sobą rozmawiać, bo nie powiem rozmawiać, bo to bywa często trudne, ale uczyć się ze sobą rozmawiać. Co byś dodał jeszcze do tego? Zastanawiam się dużo mówiliśmy o tym lubieniu się, nad takimi sposobami trochę, żeby uczyć się lubić tą swoją codzienność jakoś, żeby ona była nie tylko znośna, ale żeby była takim przyjemnym czasem. Więc trochę się tutaj w ogóle wydaje mi się, że krążymy, wiadomo, wokół tej komunikacji, wokół tego, żeby dobrze właśnie ten język dobrze dopasować. siebie rozumieć, żeby siebie słuchać, nie? Nawzajem. Myślę, że to jest w ogóle... Trochę banał, ale z drugiej strony wiem, absolutny fundament. To jest truizm, natomiast myślę, że taki dość istotny. Słuchać, ale nie tylko to, co chcemy usłyszeć, co jest znów bardzo, bardzo trudną umiejętnością, ale też myślę, też o tym mówiliśmy, i to jest szalenie ważna, wydaje mi się, praktyka dbania o związek, to jest umieć wsłuchać się w siebie, tak, ale tej uważności też na samego siebie, Oczywiście. na to, co ja czuję, na to, jak ja się mogę zachowywać, na to, przed czym ja mogę uciekać, czego ja potrzebuję, no bo też nie zakomunikuję potrzeb swoich partnerowi, jeśli ja sam nie znam tych potrzeb, a dużo ludzi ma z tym problem. Czyli wgląd w siebie, uważność na drugą osobę. Więc myślę, że to jest ważna rzecz dla relacji, co mogę zrobić, ale wydaje mi się, że to, co blokuje często ludzi, to jest przed pójściem na przykład na terapię, to jest takie, no bo jeżeli mamy iść na terapię, to musimy się przyznać, że jest problem. I to jest takie często, nie wiem, jakaś taka duma źle rozumiana, nam nie pozwala pokora, czy takie szczere przyznanie się przed sobą, tak, mamy problem, nie wszystko zrobiliśmy perfekcyjnie. Podejdźmy do relacji jak do pisania jakiegoś scenariusza, w którym są edycje i poprawki. I wtedy takie podejście, że my idziemy na terapię, coś edytować i poprawić, może nie wiązać się ze słowem problem. To nie znaczy, że wyrzucam do kosza scenariusz, czy że był napisany źle, czy ja jestem... Tylko mogę go zawsze zmienić. Ja jestem bardzo ciekaw waszych, drodzy widzowie, przemyśleń, jakby jakie
Tutaj jeszcze mogą być powody tych kryzysów, z czym wy się może spotykacie, bo tych przykładów może być bardzo, bardzo dużo. Też ze swojego kanału wiem, że to jest zawsze bardzo fajne uzupełnienie, dyskusja w komentarzach, więc zostawcie komentarz. Też zapraszam w wolnej chwili do siebie na kanał Człowiek Absurdalny. Miło będzie się również tam spotkać. Zapraszam Was też na mojego Instagrama Psycholog Zuza. Do zobaczenia.